Pasti terbukti bersama Gemma Gogorjo. Yuk olahraga, itu jadi solusi. Cuci tangan jadi tradisi. Pakailah masker, selalu jaga diri. Pola hidup sehat untuk setiap hari. Pasti terbukti bersama Gemma Gogorjo. Wabah virus corona atau COVID-19 kini menjadikan warga seluruh dunia untuk selalu waspada. Virus ini dapat menular melalui cairan tubuh manusia, salah satunya saat kita batuk ataupun bersin. Nah, bagaimana cara kita batuk dan bersin yang benar? Yang pertama, jangan menggunakan tangan kosong untuk menutup mulut kita. Gunakan lengan bagian dalam untuk menutup mulut dan hidung kita. Yang kedua, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung kita. Mama batuk ya. Mama kalau batuk ditutup biar dehanya. Tapi kan udah tak saya tutup. Gini, salah aja nggak boleh pakai tangan, pakainya ini. Oh, pakai tisu. Ayah juga kalau batuk nanti pakai ini. Caranya gini, batuknya gini. Batuk gini. Ayah, gini dulu. Kalau batuk dibatukin, habis itu dibuang. Terus kalau pas nggak bawa tisu, ini bisa pakai tisu, bisa juga pakai sapu tangan kain juga bisa. Kalau pas nggak bawa, pakai gini, pakai sikut. Coba ayah. Jauhin terus. Nah, sip, bisa? Oke. Segeralah buang tisu ke tempat sampah. Masker kemanapun kita pergi. Hey Yun, lagi ngapain? Lagi main HP biasa mbak, gimana? Antarin aku ke bank sebentar mau nggak? Ngapain nih? Ngurusin ATM-nya ketelan mesin. Kapan ketelnya? Kemarin. Berarti harus sekarang ya mbak ya? Mbak Jaya nggak pakai masker? Enggak kan, ATM-nya deket. Aku kan juga nggak lagi batuk, pilek nggak sakit. Mbak, sekarang kan anjuran pemerintah kan mulai dari kemarin gara-gara ada corona, kalau misalnya mau keluar rumah walaupun nggak lagi batuk atau dia lagi sehat biasa tetap pakai masker, soalnya buat mencegah penularan. Gitu. Pakai masker ya mbak, ya punya masker nih. Nih, mau yang mana mbak? Yang ini aja. Oh ya udah, pakai mbak. Oke ya. Pakai biasa aku kena lihat. Ini masih kondom nih. Oh ininya. Tak benerin ya. Menurut anjuran pemerintah dan WHO, walaupun kita sedang tidak sakit atau kita sedang sehat, pada saat kita keluar rumah kita harus menggunakan masker, karena dengan menggunakan masker kita dapat mencegah penularan COVID-19 yang lagi viral sekarang ini. Tapi kita harus menggunakannya masker kain aja, soalnya masker yang medis itu kan sudah langka, itu digunakan untuk tenaga medis, ya kan, yang sedang berjuang melawan COVID-19. Nah, jadi mereka yang lebih membutuhkan masker medis, kita cukup pakai masker kain. Prinsipnya pada saat menggunakan masker kita harus menutupi hidung dan mulut, karena droplet itu keluar melalui hidung dan mulut kita. Selain itu, yang samping-sampingnya sini juga harus rapat, nggak boleh ada yang longgar, biar nggak bisa bakteri dalam nggak bisa masuk ke dalam. Saya contohkan ya. Ini hidung dan mulutnya tertutup, kalau ditarik ke belakang, ditarik yang kencang biar ini nggak ada longgaran. Seperti ini, jadi hidung dan mulutnya tertutup, sininya rapat, nggak ada selak udara, jadi kita aman dari virus. Begitu. Oke mbak? Oke. Coba dipraktekkan. Oke, coba ya. Ditarik yang kencang.
Yuk terus jadi Kak Bang. Ya. Mari kita sama-sama putus rantai penyebaran virus corona. Saya Yusiana. Saya Cynthia Ayu Destuti, mahasiswi Stikes Telogorejo, mendukung Gema. Gerakan Edukasi Mahasiswa Telogorejo. Namaste, salam sehat untuk kita semua.